Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Вань машинаосын одно ик луыны кулэ огнетушительёс, иворто МЧС-ын ужасьёс. Соин ӵош валано, кызьы сое уже кутоно. Можга ёрос трассаын шуэрес учыр луэм бере, соку машинаез ӝуаса егит пи бырыны шедиз. Валамон луиз, тросэзлэн огнетушительёссы ӧвӧл, вань ке, сое уже кутыны уг быгато. Солы луыса, МЧС-ын нимысьтыз валэктон урок ортчиз. Татын вань нимысьтыз чека, кудзэ нырысь ик кысконо. Чекаез кыскем бере зӥбоно рычаг и кысоно тылпуэз. Одно ик котькуд водитель тодыны кулэ, та чекалэн луыны кулэ пломбаез шуыса. Огнетушителез котькуд ар эскероно, арлы одӥг пол, котькуд водительлэн огнетушителез борды луыны кулэ на паспортэз. Паспортын гожтэмын, кыӵе со, порошоклэсь яке углекислотной. Умой луоз машинаын кык огнетушитель возьыны. Одӥгзэ багажникын, мукетсэ салонын. Но соосты одно ик юнматыны кулэ. МЧС-ын ужасьёс дэмлало на огнетушительёсты одӥг пол ке но вӧлмыт интыосын эскерыны. Уго бӧрысь тылпу кысонын капчигес луоз, валанъёс капчиен тодэ лыктозы. Шаерысь возёсъёсын 95 процентэз ю-нянь утялтэмын. Кӧня ке ӝегало уйпал ёросъёс. Лымшоръёс тросэз ю кутсанзэс йылпумъязы ни. Котьку сямен азьпалан Вавожысь эштосъёс. Туэ ёросысь возёсъёс одӥг гектарысьтыз шорлыдын 33 центнерлэсь ятырен ю басьтӥзы. Ӵошатон вылысь, элькунмыя та лыдпус 20 центнер луэ. Та егит пиос «Колос» колхозысь валтӥсь ӧнерчиос. Сергей Курбатов Алнаш палъёсысь вуэмын, зоотехник луыса тырше. Александр Данилов пудо эмъясь, Яр ёросысь. Пумиськыны, ӵош ужаны кылдӥз Вавожын. Гурт ужлэсь тросэз егитъёс кышкаса палэнско ке, та воргоронъёслэн чылкак мукет малпанъёссы. Главный специалистъёс молодёжь, возраст тани, учконо ке колхозэ, 34 арес главный специалист аресмы. Кельше, ужан кельше, капчи, потому что, малы ке шуоно, пиналъёс, ваче пинал калык всё равно кыл шедьтыны капчигес, соин ужан капчи и интересно. Сергей но Александр улоназы инты шедьтӥзы ни шуыны луоз. Кыкназы ик кузпалъяськемын, пиналъёссэс будэто. Али гинэ дышетсконзэс йылпумъязы кадь, нош дыр вуиз ни асьсэлы корка но пуктыны. Был на пятом курсе на практике производственной 3 месяца, после чего пригласили работать в данном хозяйстве. Приехал после окончания, приехал один, затем женился, обзавёлся семьёй. В настоящее время, ну, дали квартиру. В настоящее время строю дом. Егитъёсты утчаса шедьтӥз «Колос» колхозлэн кивалтӥсез Владимир Красильников. Возёсаз ӧнерчиосты чакласькыса быръе. Котькуд мылкыд карисез уго элькунысь тужгес но азинлыко возёсэ ужаны уг куто. Гуртын улӥсь пиналъёс, пинал адямиос, кудӥз школаез быдтэ, уг мыно дышетскыны по этой специальности ещё. Сельхозинститутэ правдами, неправдами, али кызьы ке но кыскыны туртто, ну, уг тодӥськы, кыӵе туэ ситуация, но ситуация вал сыӵе, что основной специальность асьмелэн агроном, зоотехник, так ведь? Агроном, зоотехник, соосты, ну, лишь бы кин ке но мед лыктоз ини. Басьто вал без всяких экзаменов. Какой там ЕГЭ? Владимир Красильниковлэн кивалтон амалъёсыз чурыт ке но, пайдаё. «Колос» колхозэз туннэ нуналлы элькунысь тужгес узырез шуим ке, ум янгышалэ. Кылсярысь, 15 ёросъёсты огазе карыса но, юзы «Колослэн» мында уг люкаськы. Татьяна Трофимова, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сибирь язва висёнэн черлам пудолы чаклам укмыс шайёс куронъёслы тупатэмын луозы. Али шаерамы пудо шайёсты быдтонъя 665 объектъёс лыдъясько. 600-эзлэн кузёез ӧвӧл. Нош 99-аз Сибирь язвалэсь кулэм пудоос ватэмын. Вераны кулэ, музъемез огъем шӧйын но висён дасо аръёс ӵоже улыны быгатэ. Озьы бере, кышкытлык вае пудолы но, адямилы но. Пудо шайёсты куронъёслы тупатон понна бюджетын миллион манетлэсь ятыр коньдон чакламын. Нырысь ик ужъёс кутскозы Алнаш, Грах, Кизнер ёросъёсын. Пуктос висёнъёсын черлам муртъёс понна школа радъямын луоз шаерын коньывуон толэзе. Пусйыны кулэ, Удмуртия онкологи висён улонысь кошкон мугъёс пӧлысь тужгес но трос пумиськылӥсьёсыз пӧлы пыре. Школа ужалоз онкология диспансерын сизьыметӥ коньывуонэ. Пумиськонэ эмчиос сяна вуозы юристъёс но. Ӧнерчиос пусъё: ӧвӧл лэзёно висёнлы аляны. Уродзэ шӧдэм бере одно ик вазиськоно эмчиос доры. Нырысетӥ стадиен шараям рак эмъянлы сётӥське. Одно ик пыриськоно диспансеризацие. Отчы пыртэмын пӧртэм пумо анализъёс. Чер кылдэмын ке, соос юрттозы шараяны висёнэз. Со сяна, Удмуртиысь ёрос больницаосын ужало пуктос висёнъёсын нюръяськонъя кабинетъёс. Нырысь отчы вазиськыны луоно. Кызьы ужано анай кылзэс тодӥсьтэм нылпиосын, кыӵе амалъя дышетонэз кулэ каро выль кун куронъёс. Та сярысь Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын ортчем семинарын вераськизы. Отчы удмурт, ӟуч, пор, бигер нылпи садъёсысь воспитательёс люкаськылӥзы. Ужамзы сярысь Кузебай Герд нимо садысь ӧнерчиос мадизы. Рос-прос Надежда Николаевалэн адӟытоназ. Татын возьматэмын удмурт шӧм пыртыса адямиослэн улэмзы. Тани коркамы милям усьтӥське, отын уло ни нылашен, пияшен. Ним сёто асьсэос пиналъёс. Огшоры ӝӧк кышет вылын табере выжыкыл дунне. Таки ужез Светлана Николаева лэсьтӥз. Нылкышно Кузебай Герд нимо нылпи садын удмурт кылэз нуэ. Огшоры книгаосъя покчиослы шуг дышетскыны, мылкыдзы но ӧвӧл. Соин ик кема малпаськыса, интернетын бугыръяськыса, таӵе панно кылдытӥз. Шудон сямен пиналъёс удмурт кылъёсты дышето, инкуазен, пудо-животъёсын, удмуртъёслэн улэм-вылэменызы тодматско. Со сяна, Светлана Николаева аспӧртэмлыко шудон коркаос но лэсьтӥз. Соос но удмурт кылэз дышетонын юртто. Ужало соосын шудо шумпотыса, удмурт кылъёсты туж, ну, шаплыгес тодазы кельто, выльысь но вераны быгато, юаськод ке, и шумпотыса ветло мон доры дышетскыны. Чапак пиналлэсь анай кылэз дышетыны мылкыдзэ бурдъятӥсь амалъёс сярысь туннэ семинарын вераськизы. Воспитательёс понна пӧртэм мастер-классъёс возьматӥзы. Кузебай Герд нылпи садын арняяз кык пол удмурт ужрадъёс ортчо. Тужгес тунсыкоез — удмурт нунал. Соку пиналъёс но воспитательёс калык дӥсен ветло, удмурт пӧраськемъёсын куноясько. Быдэс нунал ӵоже удмурт кылын верасько. Садике пырыку ик чузъяське удмурт гур, удмурт кырӟанъёс, нылпи кырӟанъёс со луыны быгато. Та нуналэ ортче пумиськон, кыӵе ке но туж тунсыко адямиен асьме элькунысьтымы, о ведь, со может луыны суредась но, гожъяськись но, дизайнер но. Та нуналэ ик пиналъёс пӧртэм калык шудонъёсын шудо. Удмурт кылэз шудыса дышетонэ садикысь пиналъёс шумпотыса пырисько. Нылпиослы дасям вань программаос выль кун стандартъёслэн куронъёссылы тупало. Туэ отын ӧжытак воштӥськонъёс вал. Табере сётэм тодон-валанъёс пӧлысь 40 процентэз анай кыллы, сям-йылолъёслы, элькунлэн историезлы сӥземын луыны быгатэ. Медаз сураськылэ, 40 процент гинэ региональный компонент ке, 40 процент гинэ пиналъёсын удмурт сямен вераськыны кулэ шуса медаз малпалэ, вераськыны быгатӥськом быдэс нунал удмурт кылын гинэ. Но региональный компонент асьмелэн журналистъёсмы, писательёсмы, кырӟасьёсмы, учёнойёсмы и так далее сярысь вот 40 процент гинэ пыртыны быгатӥськом. Семинарын эшшо одӥг кылэз дышетон амалэн тодматӥзы, со нылпиосын сценкаос пуктон. Ваньзы соглаш луизы, амал кылэн но тодматэ, пиналъёслы пӧртэм ласянь азинскыны но юрттэ. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ice Bucket Challenge акция, ку быдэс дунне пыласькись кезьыт вуэн амиотрофической склерозэн висисьёслы юрттэт сётон вылысь табере удмурт шӧмъем луиз. Нимыз «Зэмос удмурт веме». Таяз учыре акцие пыриськисьёслы кезьыт вуэн пыласьконо ӧвӧл, концерт гинэ радъяно. Нош поттэм табышез ыстоно удмурт мультфильмъёсты кылдытонъя фондэ. Нырысетӥез «Зэмос удмурт веме» акцие пыриськись Лади Свети, Светлана Ручкина, Silent Вугур группаысь кырӟась. Благотворительной концертсэ Светлана одӥгназ уз радъя. Соин ӵош сцена вылэ егит кизилиос потозы. Чупай Элли, Иван Белослудцев, «10 гужем нунал» группа но мукетъёсыз. «Камали» студие ветлӥсь тэшкыли кырӟасьёслы но асьсэды возьматыны луонлыксы кылдоз. Концерт ортчоз туннэ 19 часын галерея «Грифон» адӟытон залын. Светлана ивортӥз, акцилэсь эстафетазэ бӧрысь чакла элькунысьтымы калык артисткалы Анна Плотниковалы сётыны. Озьы ик туннэ Ижкарын огъя Россия ярмарка ужзэ мытоз. Ужалоз со вить нунал. Дорамы вузъёсынызы вуозы 34 улосвылъёсысь производительёс. Павильонъёс ужалозы Шор площадьын но Кооперативной ульчаысь адӟытонъёсъя центрын. Бадӟым вузкарон дорамы нырысьсэ уг ортчы. Туэ азьланьёсы сямен ик павильонъёсысь басьтыны луоз сиён но, дӥсь но. Озьы ик бырйыны луоз улонниез чебермась арбериосты, нылпиослы чаклам продукциез. Та дыр понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.